ТӀоцебесеб лъабго соналда жаниб хирияв саллаллагьу гӀалайгьи вассалам аварагас исламалде гӀадамал балъго ахӀулел рукӀана. ТӀоцебе ислам босана Бичасул салат-салам лъеяв аварагасул чӀужу, муъминзабазул эбел Хувайлидил Хадижатица. Хадижат Бичасул салат-салам лъеяв аварагасул кӀалдисан араб щибаб рагӀиялда кигӀан дагьабниги щаклъи гьечӀого божулаан. Кидаго аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул ракӀ батизабулейлъун ва захӀматал лахӀзатаз гьесие кумек гьабулейлъун йикӀана гьей. «Я Бичасул авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, — ян абулаан Хадижатица, — мун пашманлъуге, нилъер диналъе къуват щвараб заман бачӀина, мушрикалги рахъ-рахъалда щущан ина, дур къавмги духъ гӀенеккила». Цо нухалъ Жабраил малаикас Бичасул салат-салам лъеяв аварагасда абуна, Хадижатида ТӀадегӀанав Аллагьасул салам бицейилан. ТӀадегӀанав Аллагьасул амруялдалъун алжаналда Хадижатие кинаб бугониги захӀмалъи жаниб гьечӀеб рукъ къачӀан бугилан гьелда рохел бицеянги абуна малаикас. Бичасул салат-салам лъеяв аварагас бицин гьабураб къоялъго ислам босана аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул божарав гьудул Абу Бакарицаги, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас васлъун лъазавун вукӀарав ХӀарисил Зайдицаги, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул къайималда вукӀарав гьесул вацал Абу ТӀалибил ГӀалицаги. Гьесул гӀумруялъул 10 сон букӀана. Абу Бакар вукӀана гӀарабияз къимат гьабулев, тӀабигӀат берцинав, гӀадамазе кидаго кумек гьабулев даранчи. Гьес байбихьана жиндаго божулел гӀадамазда балъго исламалъул бицине. Абу Бакарица бицин гьабидал, ислам босана ГӀафанил ГӀусманица, ГӀавамил Зубайрица, ГӀаффил ГӀабдурахӀманица, Абу Вакъасил СагӀдица ва ГӀубайдуллагьил ТӀалхӀатица. Гьеб букӀана бусурбабазул тӀоцебесеб къукъа. Гьединго тӀоцересел бусурбабазда гьоркьор рукӀана хӀабашияв РабахӀил Билал, ЖарахӀил ГӀамир, Абу ГӀубайдат, ГӀабдулла Садил Абу Саламат, Абу Аркъамил Аркъам, МазгӀунил васал ГӀусман, Къудамат ва ГӀабдулла, ХӀарисил ГӀубайдат, Зайдил СагӀид ва гьесул чӀужу ХатӀабил ПатӀимат, ХатӀабил ГӀумарил яц, Аратил Хаббаб, МасгӀудил ГӀабдулла ва цогидалги. Балъго бусурманлъаразда гьоркьор Къурайшияб тухумалъул щибаб кьибилалъул гӀадамал рукӀана. Аллагьасул Расулас саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас абуна: «Дирги дида цере рукӀарал аварагзабазулги мисал цо берцинаб лъикӀаб мина барав ваялъул бокӀонилъ цо гамачӀ лъезе хутӀарав чиясул мисал буго. Гьеб минаялда сверун лъугьарал гӀадамаз гӀажаиблъиги гьабун абулеб: „Гьаб гамачӀ щай лъечӀеб?“ абун, дун гьеб гамачӀлъунги аварагзабазул ахирисевги вуго», – ян. ТӀоцебе как базе малъи. Байбихьуда рещтӀарал аятаздаго ТӀадегӀанав Аллагьас как байилан амру гьабуна. Гьелъие далиллъун исламалъул тарихалъул гӀалимзабаз бачунеб буго радалги къасиги дурго Аллагьасе рецц гьабейилан абураб магӀнаялъул аят. Жабраил малаикас аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасда какие чуризе малъана ва кӀиго ракагӀаталъул какги бан бихьизабуна. Цинги аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас Хадижатида как базе малъана. Гьелдаса нахъе тӀоцересел бусурбабаз радалги къасиги кӀи-кӀи ракагӀаталъул как балеб букӀана. Какил гӀущараб мехалъ, Бичасул салат-салам лъеяв аварагги гьелгун цадахъ Къурайшияздасан балъгого какларазе мугӀрул кӀкӀалабахъе унев вукӀана. Цо нухалъ гьедин тӀоцересел бусурбаби как балел рукӀаго, тӀаде рачӀарал мушрикал гьел хӀакъир гьаризе лъугьана. Гьезда гьоркьоб питна ккана ва Абу Вакъасил СагӀдица варанил ракьаги кьабун цо мушрик лъукъана. Гьеб букӀана исламалъул тарихалда тӀоцебе гӀодобе тӀураб би. Гьелдаса нахъе жидерго рокъо-рокъор какалги ран, балъго Къуръаналъул аяталги рекӀехъе лъазе гьарун, Аллагьасе гӀибадат гьабиялда тӀадчӀун рукӀана тӀоцересел бусурбаби. Ислам рещтӀун букӀин къурайшиязда лъай. ТӀоцебесеб лъабго соналда жаниб Бичасул аварагги гьесул динги бокьарал, хӀакъикъияб вацлъиги цоцазда рагӀизабурал бусурбабазул къокъа гӀуна. Бичасул аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас балъго ислам тӀибитӀизабулеб букӀин лъаниги, гьес жиндирго хъанчал какулел рукӀинчӀелъул, къурайшияз гьев кӀудияб кӀварго кьечӀого тун вукӀана. Цинги Бичасул аварагасухъе саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасухъе вахӀю рещтӀана рагьун ислам тӀибитӀизабизе ва гӀадамал хъанчазе лагълъи гьабиялдаса руссинаризе байбихьеян. ШугӀара абураб ахирияб сураталда ТӀадегӀанав Аллагьас бицунеб буго, Аллагь цо гьавиялде ва гьесие лагълъи гьабиялде ФиргӀавнги гьесул халкъги ахӀулаго Муса гӀалайгьиссалам аварагасда бихьараб къоялъулги, Якъубил гӀалайгьиссаламасул наслабигун цадахъ гьев гочине ккеялъулги, хадуб капурав ФиргӀавнги гьесул къавмги ралъдалъ гъанкъиялъулги. Бичасул салат-салам лъеяв аварагасул гӀумруялъул цӀех-рех гьабулел гӀалимзабаз абулеб буго, рагьун гӀадамал исламалде ахӀеян абураб аяталда цадахъ ТӀадегӀанав Аллагьас Муса гӀалайгьиссалам аварагасул бицин гьабиялъул магӀна бугин, рагьун ислам тӀибитӀизабизе лъугьиндал, жидедаго кигӀан захӀмат-гӀакъуба бихьизе бугебали хирияв аварагасдаги, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдаги ва асхӀабзабаздаги лъазе букӀине. Бичасул салат-салам лъеяв аварагзаби НухӀил гӀалайгьиссаламасул, Ибрагьим гӀалайгьиссаламасул, ЛутӀил гӀалайгьиссаламасул къавмазул ва самудилазулгун гӀадилазул биценги гьабулеб буго гьеб сураталда. Жиндир аварагзаби гьереси гьарурал ва гьезда нахърилълъинчӀел гӀадамал ТӀадегӀанав Аллагьас гьалаг гьариялъул биценги гӀадамал кантӀизелъун ва бусурбабазда нахъа рохел букӀин лъазелъун рехсон буго гьел аятазда.